mo no o mai se mau mo la fionga le tua. Tu mo ta fa firo inga le nei tai au. O por fai salamo. Se ase me o te taui ai. Atu ia Jehova ona olonanga le lei mai umalava ia te au. Fai mai tā vita le tai au le nei ona o le atua. Na pui pui na lave hai ia te ia. Lea la ua fisili ai tā vita ilona loto le nei tai au. Se ase me mawhaina ia tau ia i le atua e tusa molonanga le lei. Te manatu foi e whapena se fisili tātou te fisili le nei tai au. Se ase mea tātou te tau ia i le atua e tusa molona alofa molonanga le lei. Aisea, na tātou momoe le po na po, tātou tio tātou tino pe o tangata woti. A o le atua, o mafu aina tātou e wheiloa i le nei tū la tai au. O na fia leo le loto, a vea ilo leo e whai mafonga tau mulimori, sunga le tai mtanga luenga no fues nei, pasta afreti, wha pele ma malu leo whai ngā luenga, wha whilo i le tātou maftanga i le nei tai au, wha whilo i le su mai o le pelestene o le ngā luenga, le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia, wha whilo e tfo i le su o le sunga le tai au au le tātou ngā luenga, pasta wili papu, ia whapea foi le whaletua, mai maunga te tele se ia pā ia lava maunga iti. O le tātou mawhtanga i le nei tai au. De ngata foi lea fia whawhero i atu. So se tasi o mwhai ana maua maia le nei sauninga le nei tai au, whawhonga. Whamunia le atua i lau whawhonga, whawhitai lau whiliwhilinga. O mwhai nei whiliwhili tātou tapua i whaatasi i le nei tū la tai au. No whape atu lea, o tō pa ia mō tō mamalu whale atu nuu, o le anu nu atu. Ai au mai le pa ia o le atua, tā te wheiloa ia i le nei tū la tai au. Ia no whape atu lea, tā lofa, tā lofa lava. Ai o le asuia la whafonga, pese whapitoa ua saunia. Ila
O le apuna mai o tō wau, mo le tātou talo. Le atua lo mātou tamā, whawhitai le nei awanoa wa maua le nei tū lātai au. Tū la i e whola ina lo finangalo, hole le lawa fio i a pai mai lua nganga. Whalawa te le ina mo i mātou i mawhai ana tā pena ina i o mātou ainga. I le wha moe le langi ma le ola e wha wa umane e saunia mo i mātou. Whamanuia le lātou whafonga, whamanuia le mātou whalongo. Sili na e whamanuia lau upu i le nei tai au. Lau lava suafa Yesu. Amen. O le tusi o le amawai le talaunga le nei tu la tai au. Mau mai le luan no whainga al tupu. Ma tā upu e fitu alona whai upu e se fulu ma le fitu. A o oe, a whai e te savali i au luma, e pei ona savali lau ta mao tā vita. Ma e whaia i a tusa ma mea uma na o whai atua i a te oe. Ma e tausia o tūlafono, ma au wha masinonga. O nā lea, whai mai leo lea tua, o na o wha tū mawina lea, o le no whaali i o lo malo. E wha apei o na mao si o le whea ngainga mo lo ta mao ta vita. Wa wha apei atu, e le motu lo ngafa, e pule ia Israelu. O na whai mai leo le au tū i le nei tai au. A o oe, ia e savali i o luma, e pei o na savali lo ta mao ta vita. O upu ia na whetalai ei le tua i a Solomona. Ina ua umo na whausia o le marumaru. Ua umo na whaapa ia ina. Wha maila na whai upe sumalua. O na whaali mai lea o Yehova i a Solomona i le po. Ua whaapea mai ia te i a Solomona. Ua au whaalongo i lau leo. Ma ua au filifilia le nei mea moa. E whai mawhale. E whai ai taulanga. Whai maila na whetalainga lea tua whai upa sumaltoru. A whai au te pupuni le langi. Ma ua le ua ai. A whai foi o te whai atu i se a kawa. E wha umotia le whanua. A whai foi o te tuina atu le wha mai. I lo nu. Whawhonga le whai upa sifuma wha. Whai maila whetalainga lea tua. Ai a whai. E wha maua lalo lo nu. E ua tā ua i lo ingoa. E lona winga o le mana onga o le tua molo na nu. Ia i loa salamo. Ia i loa wha maua lalo. Si o le wha maua lalo. O longa opposite. O le wha maua runga. E lona winga, a tātou wha maua lunga i le tua, wha maile le tua, na o pupuni leo le langi, ia awane te pa o se ua i lunga whanga e lele, e whiu lama le tangata ngā lue, e le maua le manuia, ai sea, ua ai o le tua i ana manuia, talu wailo tātou wha maua lunga. Le ngata i lea wha maile tua, a o na le iloa wha maua lalo, o te awina atu o se a kawa, ai sea, e whaaleanga le whanua. E te whiu e ngā lue, te whiu e tau ati ia e loa inga, ia maua le manuia, e le mawhaina maua le manuia, aisea, o whaaleanga e se. Le ti o a whetalai le atua le tusi leo hakai. Whai mai e tele mea lātou ti toto. Ai ti iti mea lātou ti au maia. E whailo na taui, e whawhao i le tanga e pūpū solo. Aisea, lona winga e tau mai a te tātou. E te whiu e usura tai au te whainga luenga. Sau lau whale ua pongi sā. Po le ale malulu e te alu e te whainga luenga. E sa ili se manuia molo ainga. Ai maua mai lau siaki. Whai mai le tua. E whawhao i le tanga e pūpū solo. Aisea, pe aho ina tātou li loa whamua lalo i lumo le tua. Pe aho ina tātou le loa sala mō mai le leanga. Mea nā whai mai ei le tua. A whai e wha maua lalo lo nu. E ua tā ua i lo ingoa.
ma lātou ta talo, ma sa ili ia te au. Ma liliu ese i o lātou wala leanga. Na whai mai leo le tua, o na au whaalongo ai lea mai le langi. Ma wha maa ngalo, ia i lātou anga sala, ma wha o la ina, lo lātou nuu. Whai mai leo whai upa suma lima. E wa ai o umata, ma liliu o talinga, i le tatalo, e whaia i le nei mea. Ai sea, le anga ua whiriwhilia e le atua, ma whaapa ia ina e le atua le nei whali, ina ia iai lo i ngoa e whaavavau. E whaasanga iai o mata, ma lo loto, i aso umaa. So fisili atu le nei tae hau. Tātia ia le malu na whaia e Solomona. A whapefe mai le malu na whaia e le atua i o tato loto. Whaamata a sila i le atua pēna whai mai le whai upa suma lima. E wawa ai i o mata. E whaalongo i o talinga. Whaamata a sila mai le atua le malu le nei e whaia i lo loto. E sila fia le atua o estangata whaamoralo. Pe paule mea sila fia pe iloa e le atua. O le whaamoa lunga o tato loto i ati ia. O le fina ngalo po le mana onga le atua mo i tato le tai aule nei. Ia tato iloa salamo. Tato iloa whaamoa lalo i ona luma. Lea whai mai ai whai upa suma fitu. Lea whaautu i aile nei tai au. A o oe. Oe Solomona. A whai e te savali o luma, pei ona savali o lau ta mao ta vita, ma whaia, ia tusa ma mea umano whai atua i ate oe. Ma e tausia o tu la fono, ma au wha masinonga, o na ale ale atua, o na au wha tu mawina. Lea le no wha li o lo malo, e wha pei o na mao sia o le whea ngainga ma lau ta mao ta vita, le ale whea ngainga, e le motu lo ngafa e pule ia Israelu. Ai whai tau le tusi lea le rua Samuelu. Fitu whai upa suma lua se i o atu whai upa suma fitu. Oina, o lo i ai le promise lea le atua, na promise ia ta vita. Lea lau atoe wha manatu e le atua ia Solomona. Le la whea ngainga le nana osi ma ta vita. Le mafua ina whamait le tua ia Solomona. A o ina e savali au luma pe ona savali au tamao ta vita. Ona o whātau nuina lea. Ona o whātu mawina lea. O le nofo a li o lo malo. O le whisini la. E au mai le tai hauri nei. Na whāpe whea. Ona savali o ta vita. O le ale tua inga savali, na savali ei ta vita, i luma o Jehova, e mafu aina whai mai le tua i a Solomona, a o ina e savali, pe ona savali o ta vita lo tama, o no whātu mawina le o whenga ingana. O le ale tua ina savali, whafonga, mua le tupu, e iwa lon whai upu wha. A whai foi e te savali i au luma, e pei ona savali lau ta maho ta vita. Male loto sao. Le ngata i lea male a mio sao. Ina ia whaia e tusa ma mea uma. Na o whaia tuai i a te oe. Ma e tau sia au tu la fono. Ma au wha amasinonga. E lona winga. E ali mai nā. O le savali na savali ai tā vita. Na savali ma le loto sao. Na savali ma le amio sao. E fia. E tau sia tu la fono e se fulu le tua. Vaenga na tolo tafe au tai au nei. Mua. Savali.
ma le loto sao. O le upu le sao. Po le loto sao le tau tala i ele whengainga le atua, le fionga le atua te au nei. E sau le upu whaperetania, o le integrity, e lona winga, a wha samoina, o le wha maoni. E tau mai ate i tātou le tai ane nei, o le savali na savali ai tā vita i lumo i ova, na savali o le tangata wha maoni. Ina ua whisiringia e saulo, le whaitau langa le inoa ia aimeleka. Whai mai saulo ia aimeleka. O le ale mafua anga ua lua au whaatasi e mo le tali o Yese. E te lua fo ua au. A whai mai le tali aimeleka e tā ua i alo loto. Mo mua Samuel e lufu lua lana whai pasuma wha. O na tali atu ai leo aimeleka. I le tupu, ia saulo. Ua wha pe atu. O ai se tasi o au na uma. Tangata uma i e muri i ate oe. Tangata uma i e whaalongo i ate oe. Tangata uma i e usitai i ate oe. O ai se oi la tauna e tusa ma tā vita le whamaoni. E se le matango fio se mea. Recognize e tangata lo whamaoni. Whamaoni me uma te whaia. Whamahoni o tiute, whamahoni o tupe le atua, whamahoni le taimi. Po o aia tiro mai, o aia le tiro mai, whamahoni oe, aisea, o le sila le atua. Whamere whai upu le suma lima, tusi le tātou whaitahui. E wawa ai hei o mata, whaalongo i hei o taringa. So se mea tātou te whaia i to tono le ngā ruenga le atua. Whai ma le whamaoni. Aisea, le hanga o la sila whafonga o le atua. Waenga rua o tāla unga te au nei. Sa vali ma le hami o sao. E sao lana mio. E sao ana me whai. Whafonga fo i la fionga le atua. Whamare whamatalanga a tāwita. Loa tū ai. Ia e tā ofi fo i lau au auna, tā ofi lea ngā sala o le whamorunga. Aisea, ina ia aua nei pule o ia ia te au. O nā lea, o na sao hai leo lau a mio. Whamare whamatalanga le au uno, tāwita. Lea tua, tā ofi mai au. I ranga sala le ta ua le whamorunga. Aisea, nei te ua pule ia te au. Alana tā ofi le tua ranga sala le whamorunga. O na le pule le ia tā vita. Whamai leo tā vita. O na sao ai leo la ua mio. Tau tala i la mio e sao. Whafonga le launga Iesu le maunga. Ma teio le limalun whai pasuma le ono. Ia whaapea o na pupula hatulo o tau malama i luma o tangata. Ina ia lātou I loa, la o tau a mio lelei, o na lātou I vi atu ai lea I lo o tau tamaha o I le rangi. Whamaire whetalai ngā Iesu, o le malama o le upu o le atua, tula fono o le atua, le upu moni o le atua, e susulu atu lo malama. Aole na susulu atu le fionga le atua, e wawa ai tangata, e wawa ai la wamio. Lona winga, I ofa tasi le upo le atua, matata wamio. Aisea, o le amio le na, e loa tangata, whamai lea, o na lato vivi atua I le atua. So se taimi a tatu te whai ese me reanga. Te tau waleo tatu mātua. A o se akali I oi. A o se hawhawhingi oi. A o se whangau ai. Aisea, leanga o mātua na whanau mai tātou laulangi nei. So se me leanga lawala tātou te whaia, e tau ai o tātou mātua. Whape nā foi,
I le vao I tātou. Ma lo tātou tamā. Ai sea. Langa o tā ua I tātou rona suafa. Mea uma lawe le anga tātou te whaia. E le tau waleo tātou ainga. Le tau waleo tātou mātua. Ai tau walea I suafa o le tua. Ai sea. Mea na whamei le tua. A ho na whamu walalo. E ua tā ua I ro ingoa. O la wā miola. Le tau tala te aunei. Pei o nā mio sao o tawita. E ile tala o te fia whamatala ina te aunei. E eile lo matua malana la piki. Ua whaima mio la piki le alu aile whaatoanga ka loti. Al te malo ala tuneipa. O le lista hau ala te malo. Ua whola umal ka loti. Umal aia la piki. Manatu lo te malo. La walu ne male whana. E la mai la piki la. Ho lo lista hau atu te malo. Tila tunga. Pa ure ka loti. Pa ure ka loti. Ola aia la piki. Alu atu roa. Aina no I loa mai ale la piki te malo. Alu loi la toa. Alu atu ale la piki. Hoso I tono le fale. Alu wifo lafi I tua lo matua. Lala langa na fala. Ai tua tu lo mo te malo. Whamere te siri te malo lo matua. Lai vai mai la piki le no so mai tono lo fale. Ai whamere tali lo matua. O te rei lo se la piki. O lai whamere le lo la piki. Ala tu si tole lima le mera la fir la piki. Tira mai la piki, sorry. Ala tu si mai toia te le lima lo matua. E le mate ia la te malo. Famelo te malo, ia wale lei. La toia adu. A o le mea la te mawere la piki na. Wawa ai e mea la whai iai. Alu lo te malo a sau la piki whai lo matua. Sorry. Whai ako ri o lo whale ko ngunga moro ka ua hau. A whamere lo motu, ai. Kanga whalongo le lei mai o whelka malo ke rei rose la piki. A whamere tala la piki. E sao, nano whaalongo atu a e whelka malo te rei rose la piki. A lenga tusi mai tua ia te auru lima. Whamere lo motu i o te rei roa. Whamere tala la piki lo motu. A ho ola sisi taimi. Tau ma whai. Ia o whaatasi lo lima. Malo ngutu. O le winga te au mai te au ne. Whape nāle mana onga. Le whetala ia Yesu. Te suru atu ro tātou malama le lalalangi. Ia o whaatasi ma le tātou a meo. A ewa le alu atu le malama. A ese le meo ia tātou a meo. Mena whamere whamataranga la apostolo Paulo ia Filipi. Filipi. Tau lava ira ia tosa. La o tau a meo. Ma le tala le lei ia Keriso. Aua tau le sapati e tātou te amio le lei mai ai. Ai o yaso lo wa yaso e amio le angalo foi. Ia wa aile lalolangi. So se mea lawe tātou te iai. Ia e alu molo motinoa. O oe o le tangata o le atua. Pe te alu te whainga luenga. Alu malo iloa. O oe o le atali o le atua. Pe te alu i le aonga. Alu malo iloa. O oe o le tangata o le atua. Mea na whai mai e Paulo. Taua ina ia tusa. Tusa la tātou a mio. Ma le tala le lei a Yesu Keriso. Waenga lun wha, lun tolo tāwhi au ni neta au. E fia. Tau sia polo inga se fulu le atua. Whafonga mul maua sa au. Paulo. O le whetalainga le atua. Whamai ua o maua tā vita, o le atali o Yese, o le tangata ua tusa malo ni loto. Aisea, whamai na te whaia, mea uma o te manao iai. Fia le nao tā vita. E au nei le tua e fia, e tau tua i le tua e fia, e whai uma me fina ngalo i le tua. E o i tu la fono e se fulu le tua, e fia i ei tā vita e tausi, le whama i ei salamo le fās fulu. Lona whai upe walu. Lo o tu ai,
O te fia e whai lau finangalo, le alo finangalo, o lau to tonu fo ia te au. Lau tu la fono. Tu la fono ua ala langa le lalolangi o leo ngā. Ai fia ta vita e tausi. Ai sea, e whaalia i le tua, lea lofa moni o ta vita ia te ia. Langa le whamai la whionga le tua, a whai e te alofa ia te au. Tausi mai au polo inga. Mena le fia ta vita. E tausi tu la fono e se furu o le tua. Maumulmuli o ta la unga ta au nei. Ina o le aoti ta vita. Whai mai le whautuanga po le apopua inga ta vita i lona tali e Solomona. O le a o walu, i le ala, o le lalo langi uma. Ia e wha malosi, ma ia e wha tamatane. O le whisiri le ainga o le atua le ni tai au. Le ala le tautala ia i ta vita. A tonu o to tele nisi le nenga luenga. To tele nisi o tatu ainga. Ua uia i le ala lea. Le foi whatoa luatu ai le sisunga i atimona. Le foi waluatu ai le sisunga ta ala. Le ala o le oti, o le lalo langi uma. E le sa o ai se tupu. E le sa o ai se tamali. E le sa o ai se whaiwhiau. Aua nei ngalo i ate i tātou le nei tai au. Le a inga o le atua. E iei le taimi. E iei le aso. Tātou te uia i fo i le ala lea. A le mana onga o le talaunga. Po le whiaua le atua le nei tai au. I o mai le aso. I o mai le taimi. Ua tai lofa ma wa lalo i lumo le atua. Aisea. Whai mai le atua. Ia eskeru. Eskeru. O te le fia. I le oti o le tangata. E ami o le anga. Aisea. A o le hale ami o le anga le whetala i le tua. O le ami o le anga le whetala i le tua. Na e whaalongo e le upumoni e le tua. Na e lo le fina ngalo o le tua. A te le manao e whaia. Aisea, te whamawalonga. Mena whamai e le tua o te le fia i lo noti. Aisea langa ne tā ua i tā ua. Na tā ua i tā ua. I le suafa o le tua. Awa tā le whaia e tusa malona whina ngalo. Talu wai le wha mawuru lungo o tā loto. Ai a hao ina wha mawalalo o tā loto. Wa hao ina tātou sala mō ilu mō le atua. Na wha manuia mailo le atua i ati tātou. Wha mailo le wha matalanga tā vita ilo na tali e Solomona. Ia e wha malosi. Ma ia e wha tamatane. Wha malosi lea. Wha malosi. Tau sia polo inga se furu le atua. Tau sia ona sau ninga. Whawhitaire ne ewa noa o tātou maua. Ua mawhaia i ona whai to tonu o tātou a inga. Tātou tapu a inga i le atua. O le whisiri. O tātou whamaoni le whainga. Aua le moe hātoa alama le temi te mana te alama e. E sau whai sau ninga i le atua. E loi nalo tātou le whamaoni. Pe whai to tono tātou a inga, a tātou tapu a inga le atua. Whai mar whamaoni, make sure, la sila i le atua. Lua, sa vali i alo le atua. Whamalosi, ma i e whatamatani. Sa vali i alo le atua. Alo le atua. Whamele tusi o salamo o uhala le atua. O lo i tono lo whale whai. Ta oto i nale whina ngalo le atua mo lan whanau. Toru, whai mai e tausia o polo inga se furu le atua. Mahana wha masinonga, mahana tu la fono. Tu la fono le se furu le atua. O to ina mai a te tātou. Whai mai le whionga le atua na tusi i a ao le atua. Ai sana tusi ai ao le atua. So se taimi ai, e tu lai mai se whala velave. E iei tangata i e whaingo inga o le detectives. Tangata latu te whaia su e suenga. E whai su e fingerprint.
Ao na maua le fingerprinting, na maua le tangata, na whaia whala velave. Wha pēnara le tulafono le atua. Wha meila whianga na tusi ao le atua. Aisea, na sila fia mamau mai le atua. E iei le taimi, e mana o le tangata sui. Ai whiu lava sui, whiu e fufuri ai, e mau e whalava, o le fingerprint o le atua na tusi ai. Mea na wha mai le atua. Ao o lana e lofa i ate au. Tau si tulafono. Tulafono wha masinonga le atua. Aisea, whafonga, wha umanga le mau. Ina ia manuia oe, i mea uma e te whaia. Ma mea uma e te wha sanga i ai. Ma fuanga rena, whai mai ai le tua i a Solomona. A haola ne e savali, peo ne e savali o lauta maa o ta vita. O no whātu mawina lea, o le mawhia ngaina an maos whia ngainga mo lauta maa. A hao fuana na tātou savavali, peo ne savali lo tātou ta maa o le tua. Whai mai le whaumanga le mau. Ina ia manuia oe, i mea uma e te aru i ai. Ma mea uma foi, e whaasanga i ai. So se mea le larolangi ne te whemalanga i ai, e whaatanu wina lawa i le tuaran wholwhanga. So se mea foi e tango i ai o lima, e whaamanuia i le tua aisea, whamaira whionga i le tua. O le tua, e leo se tangata e tala pepelo ai. Whaatanu wina i le tuaran upu. I le nei tai au. Whamaira lau tua le whau le nei tai au. Whaautuina i le tātou leo tai au. Aoe, ia e sa vali i o luma. E pei o na sa vali o lauta mao tā vita. Whamanuia le atua i lau whaafonga. Whamanuia le atua i le tātou whalonga. A ia sili na whamanuia le atua i lana upu. Suafa Yesu. Amen. Ala puno mairo wau. Whauina tātou se talo. Le atua lo mātou ta maa. O umaringalu ngal tangata o le fola ina o lo whiningalu. Whamamoile nganga o lau whio i whapenana whalawai te reina mo i mātou. Mātou mulimuli e pe whaialo whiningalu a mātou maua le avanoa. Taitolo hina mai mātou le nei aso mo na fuafuanga. Ia awaina i awhea i mātou se atua le ala ia i ume le nei aso. Na mātou whapeifo lava lea o i mātou lava o ni au ngai lea o ngā. Whamanuia whaatasi mai ate i mātou whamanuia i lau nuu so se ta whao maua mai aile nei sauninga le nei tai au. Wawe tusa so mātou manuia mai lau a whio i lau lava suafa Yesu. Amen.